This track is called Amanxeba. Yamano AC, part of the Amanxeba EP project. Let's press. Question. The track lena it seems like it's more personal. Ne? And yazi noba mhlambe nibhale ngenxeni bana ngaba njalo manje sitsho musibana ngaba ya there's a lot enzekileyo kathini but ke umbuzo wami kule track lena ngaba kanti yenye yetrack ufuna seba uyibhale kuba ufuna mhlawumbe escape from whatever lo okanye mhlawumbe ugqithisa imessage emajiteni okanye ukhuthuza amajiti ba amanxeba asentshibandi ndifuna ucacisele kulo khona bra. Buddha, the question never away, bro. Just because you're not on my yash and why you're all away, I'm bro. Your phone kutaza, your phone escape. Just because, first of all, I wanted to escape. You're all away. Cuisine, we are all away. There's stuck healing inside, you're all away. So, tapang sumchita yabona we na isisinzi yabona we le part yakhe so senza lamanxeba ba attach aphilisa aphinde yabona we xa uphila aphole.